Genesis 1 tuang 28 mei khou tei Adam le Eve khou tei kandih lungc padik pat tho twna saloumei la nai the. Genesis 9 tuang 1 khou tei ni, Noa kai khou tei, dui dai na thip le dat tang tei, khouringh khou nu ta ni kakui kaduina kumna, hei kai Noa tuang hi ta guloumei guay khang tei le, maansei hei king king padat khang, hei kai salou the. Kandih lungc padik pat tho. Shem, Ham, Japhet kapu aniu khou saloumei tuang khou tu rui, nsei hei aniu Ravguangc lun lui lungc pat tanglou, guang lungc tang bam the. Mei lungc khou hei, now puan mak khou thei guay tei, Ravguangc lou piu mak nunc e. Now puan mak thenglou lana, lauziu kan phi bam na gay the, ti thay the. Mei kiu kum bo, Ravguangc lou piu makmei, king king thau de, tuang lat tei, piu makmei guay tei, nangniw san si hei da, sa o, kau kalou ti tho. Mei hei kumna sa thay the. Mei kiu, now puan mak khang thengloumei guay tei, akum kani bo. Now puan mak khang thenglou lana, Christian leader sw ni mpeyna nai the. Taruai le pradai, mei kadai khou ni, tingkauh tuang 13 rui, ai rang thayloumei tei ni, suaimei tei ni, nduang lana, tizaulou the. Taruai khou tei, lauziu kan phi na bam mak ge the. Durian semei ni bam mak ge the. Khou rui na, nthau khou loumei, now sa ganv samei nunc, lungcmaumei nunc, mei nunc guay tei kumna bammei tuang lam tei, ata nduang ta bammei baan sw tw kumna, mei tei kummei nunc the, mei tei kummei the, kummei the, salou the. Bam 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 ni kumna salou ngam de. Kaganv ta TV mai thena, sammei sammei kumna salou khang the. Lauziu kan phi bammei nunc guay hei, kaniw san simei e, kalam thu kum bo, Jisu Khrista sa kammei la nai e. Nangniw ni kumna, guanimei nunc ta ni theng twmei ni leader pang e twmei. Mei kiu tabui kum tu thak pat tan cho, kalam ta thay e. Education tuang sa kan tan luan, matric pass sw the, kapaeng the. Latrik sam na ni the. Kum the, ta la ki, kaishu ba sw ngai, kaishu bi sw ngai, karam, kakai kumna bam thu, kai thei bam thu kapui ku how mak khe, leader ni how mak khe. Kum tim thu, kai kumna bam, meic gaymei theologian ta khang recommend tiilou na ro. Recommend tiilou the. Leader tu how mak lan thu, recommend tiiloumei tu pata nga lana, bung dat lana, lauziu kan phimei pastor. Mi tuang lam khou ni kumna bam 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 tiilou e. Proverb 5 tuang 21. Nang rui ta bammei guay tei, ai zauc bam e. Nang ta bammei bam guay tei, ai how ngam de. Mei lung tei the. Aniu kap ta bammei na how ngam de. Thay ngam de, mi kumna pi zaeng khou e. Mi tuang na kau ka tho. Zing khou, kakun khou, tithaymei la tei, kanam kau pa ro twmei la tei, kau pat khang ai thaymei ta katiulou the. Neih khat thu twmei la hei, mu ta la thu tei kau tho, tithay e. Neih khat thu twmei la kau twmei ta cho. Neih khat thu nang thei puni. Neih khat thu nang thei puni. Nang thei makmei hu khou, si tei gaymei rui ngam ta tho. Rom 12:21. Si tei gaymei ngam ta tho. Mi kiu si tei gaymei ngam na kum ni na kata. Mei ta nimei kan. Home evangelist tuang taanv andarou cho. Home evangelist tuang taanv tabui kum ta nina. Now puan mak khang thingmei nunc guay tei, zaengmei bu khou, zaengmei khat phi, meicpui thingnunc tuang, Women Society phuam tuang, Zena khat thi, phanai ni, phathumh ni, phapadeih ni. Aramei sa khou kummei sei ti khou kumna nai bam the. Meic nunc tuang zauc thi, phathumhmei tu thei, bu pummei tuang ta tii pat lana, now puan mak thei nunc guay, mei ta kariu lana, bumaengh khou tu ta, tu tu thau o. Mei kiu ta, ataanv thak ni kumna ti thay e. Ganv khat, khat swmei khou, nang tuang ringc bam khou tu cho, nang tuang ringc bam than e tu thei, swan khang, kazanc kating ro. Nang tuang ringc bam than mak ge tu thei, kalai mak tho. Nang tuang paek tei swn than nimei tuang lam ni kumna tithaylou e. Isaia khat tuang 16. Mei khou tei kumna than thik nai the. Simei tuang taanv ta taanv thek tho. Simei tuang taanv ta taanv thek lana, gaymei tuang tei tang ku tho. Meic kum pu khou, nang khang swan nai de. Swan kazat pu. Mei khou tei nang khang akhat thu nai puni the. Tau hei family planning the twna gay kahak kaimei la the. Tiki thu, latpiu makmei planning ni, Ravguangc latpiu makmei planning the. Mei khou tei nguay ai la the, Ravguangc latpiu makmei khou ai tu la the. Ravguangc khou kalum lana, home business tu taanv, tau khou tithaylou bam ni, kakhan chui thu, ai ni kum na ni the. Neih khat thu nang thei ni twmei tuang, tii bammei tuang latkaeng kha, lungcgaymei ni thei e, lungcsimei ni thei e, kapumc gay pumc tatmei ni, lungcgaymei ni, maansei guay meic kin, meic kin, meic kin, thei guang the. Rosau tat ni tamang ni, aniu ni neih khat thu sw thei puni, nang ni thei, khat thei nimei, mei hei aniu ta la di tho. Mei thei mak pi ta khou, abumaengc tikat ta khang ai Christian sw tuang the. Sa tu ni gu khou, nang zanc ni mak nai lana, nang tikat nimei gay e. Mei kum zaeng ahu liang na tatmei sw tho, tingkauh zaeng athei liang na tatmei gay e. Mei ni Bible nai bam the. Hy nung nai e, mi tuang Bible khou, mi tuang na bam e. Mei kum zaeng ahu liang na tatmei kathau cho, Jisu Khrista le thek cham bammei khou, mbai hei bammei pu ta, simei tuang taanv kanganv tangna tatmei pu the. Mei tei, mei kum zaeng ahu liang na tatmei pu tei e. Mei pu tei kum riang tu tuang the. Mei kum lana, tingkauh zaeng athei liang na guang ki thau cho. Mei ni Bible khou na bam the, mi tuang Bible khou, Jisu Khrista le cross khou thek cham bam khou, banzat hei bammei pu tei, tingkauh zaeng athei liang na guangmei pu e. Kamei ni simei tuang taanv peyna tatmei pu the. Tiki, Jisu Khrista le cross khou thek cham bam khou rui, kalung lai na, Poubauhmei, nang guang di guang pu khou, ata ningtow mak na ro. Mei khou Jisu Khrista rui kum sa kan bo, asei hei anei paradise khou bam cham di the. Mi tei tei kumna sw tu tuang the. Mei aram khang sw tu thay mi kabau ta, nang ta puanclou ram nunc ta rui, asei nganv mi tat khou, nang tikat ta ram nunc tuang talou tha, talou mak e tu the. Ta khang, nang ta puanclou ram nunc ta rui na, tingkauh ta nimei tuang lung lung khou lung lung gay tu the. Asei nganv khou zauc han key tho, zauc key lana, o, ai tingkauh ta mak, ta nimei tuang kha ai swlou mak ding the. Akhuay hei na ding the, hei rui the ata thing nimei, tingkauh ta lang hei rui the. Mei tei si e tu kan key tho. Chumei na swla ri tho, piumei swla tho. Mei ki tabui tuang Bible khou hylou bo. Hylou nai the mei ni, mi tuang Bible lung khou, Jakob akhat tuang, suina kanei, chumei na swla ri tho, piumei swla. ta thu. Mei kum khou. Aniu phui mak khe kitau puni the. Mei hei khang cho. Sunday nung ravkai puni tini the, ravkai na pu. Women safety phu la tu aniu tuang thau hei nai the kumna tang guay bam. Sa tuang nai the kumna tang guay bam. Sunday nung hei ravkai puni tini the, kubammei nung tikiak ta ni tram mai. Tiki, aniu ta pualou ram nunc tu rui. Asei nganv ta khou. Zauc han kei na. Ai kum tu talou mak de the. Apaeng ai kam makmei na ding the. Mei tei lou han ni the. Kapu kanow khou apaeng khou lou khou kalum ni the. Mei hei kathau kage da ni. Tingkauh ta athei ni nimei sw khang. Gaymei tuang taanv ta makmei nunc guay, taanv katei na suai pi rou lou khang. Ama kaniw Bumaengh tei. Latpiu makmei, azana gay e. Akumhmei tuang latpiu mak ta cho tiki. Heikum ni tuang de, kum ni tuang de. Ravkai khou saeng lang nai tu. Pari khou saeng lang nai tu. Heikum de twmei tuang. Khou kumna khan bammei. Meic kumhmei pang na gay the de. Meic kumhmei guay tei ni. Ravguangc tuang dandi guang mak khou. Kalai lou sa o. Mei ni ti thay lou the de. Nzianmei nunc guay. Ravguangc tu sarimei ramzian the aniu ta. Ai rui nangniw tanzianmei kumna, nangniw khat le tanzian o. Zauc rui na kathumh tam ku padeih. Mei ramzian ta aniu nai ni the. Nkhat ta karaeng khat tanzian. Meic kumna de tho. Nang khou, gu sw khou swmei. Jisu Khrista rui samei tuang lat tei, nang khou mak ge. Chuna chuna ping mak e, nai bam tak the. Khrista zanc khou rui. Mathiu mak khou. Suan tiiloumei sw kati mak.